Teman-teman, kalau kembang serendong ini biasanya kalau dimasaknya nggak direbus dulu, dia agak sepet. Kita mau bungkus, nih teman-teman, bungkus. Coba kita gotong, Bang. Coba. Di sini, Bang. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, berjumpa lagi bersama saya Bang Adin si Koki Kebon di channel Bareta Spot Jajag Alam dan Berpetualang. Di sini saya ditemani sama Bang. Berjumpa lagi sama saya Bang Jalu Jelang Jelong. Nah, di sini teman-teman, rencananya saya mau belusukan dan berpetualang mencari sumber makanan yang bisa kita olah siang ini, ya Bang ya. Iya. Ya Bang, kita Berarti coba ke kita bawah. Nyari ke sebelah sana kali, Bang ya. Nah. Yuk, lanjut Bang. Bang, tempatnya ini pas banget ya. Kita buat nyari sumber apa? Sumber makanan, ya. makanan, iya. Kayaknya kita bakal dapat di sini, Bang nih. Ya. Banyak pun Karena singkong tempatnya tuh apa. masih, hah? Iya, daun-daun singkong banyak. Langsung banyak tuh ya. Pun-pun singkong. Kita ke sono Bang kali Bang, kita Ayo. nyari yang ini Bang. Ayo. Nah teman-teman, tempatnya masih adem banget. Di sini saya lagi berada di perkebunan pun pisang. Terus di sini juga banyak pertanian warga di sini. Ya Bang ya? Iya. Pun pisang juga banyak banget nih, pun pisang apa namanya? Pun Pisang pisang kepok. batu nih. Iya. Pisang kepok, macam-macam pisang. Iya. Kita Kita apa nih, Modin? Kayaknya kita nyari apa nih Bang enak ini? Ini enak nggak ini? Iya. Ini buah apa nih? Mangga bukan nih Bang Din? Hah? Mangga bukan ini? Bukan ini mah. Ini mah kalau makan ini bisa memburu mulut. Bukan tuh. Kagak Iya. enak. Nih teman-teman, di sini juga apa? Ada embun nih teman-teman. Nih embun ini kalau dulu nih katanya bisa buat obat ya Bang ya? Buat Katanya- ini. Buat ngencengin muka. Buat ngencengin muka bisa ya? Ngencengin muka bertabokin. Nih katanya begini Bang, bisa nih buat obat batuk katanya di leher nih katanya dulu kalau kata oyot saya gitu. Iya. Tuh. Berarti penemuan zaman dulu ini ya? Iya. Masih kayak zaman Pituah dulu. katanya, kata Pituah. oyot saya itu katanya. Oyot. Gitu. Oke. Kita coba. Kita belusukan lagi Bang, sini Bang. Ayo, kita sebelah sana teman-teman. Iya. Makanya kita ini buat nyari sumber makanan Bang Adin. Ya teman-teman, tempatnya masih banget, rimbun banget tempatnya. Masih banyak pepohonan. Banyak rumput-rumputan. Iya. Bang Adin. Kayak ada bunga-bunga enak ya Bang Adin. Iya. Apa? Bunga-bunga. Bunga? Iya. Bunga cakep Bang ya? Bisa kali bisa buat sumber makanan ya? Nih. Bisa Ah, yang buat- bisa Bang dah. Ayo, Coba lihat tuh Bang. Ayo, teman-teman, kita lihat. Wah, nih teman-teman. Awas. Ini namanya kembang serendong ya? Emang kembang serendong Kembang Bang Adin? serendong. Ini bisa kita olah teman-teman. Bisa ini? Bisa. Iya. Ini bisa kita olah Bang. Kita ambil Bang. Ambil. Nah, ada plastik Bang, kantongin plastik Bang. Ya. Ini teman-teman, saya menemukan apa namanya? Bahan makanan yang nanti bakal kita olah. Nih, di sini namanya kembang serendong nih. Nanti rencananya saya mau olah nih teman-teman. Ini biasanya kalau matengin ini Bang, bisa kita rebus dulu Bang. Oh gitu. Iya, direbus dulu karena ini kembang ini agak sepet. Oh gitu. Jadi kita rebus dulu, kita rebus ntar rencananya pakai air mendidih tuh kita rebus sampai matang, lalu kita bejek nih. Oh gitu. Jadi menghilangkan rasa sepetnya. Oh gitu. Iya. Oke Bang. Nggak mabok ini ya Bang Adin? Agak Bang ini mah pokoknya gurih dah. Gurih teman-teman. Iya. Wah, mantap Banyak Bang nih. Teman-teman nih, ya. Nih kita nyari sumber makanan teman-teman yang bisa kita buat olah, kita olah apa? Ya, Kembang serendong. Bang serendong. Kalau buat ada pacar boleh taruh sini gitu. Bang Jalu mah gak urung ya gitu, gitu ya. Boleh kalau ada ceweknya mah ini mah kagak ada. Ah, ini bukan bunga dahlia bukan Bang? Iya. Hah? Hah? Bukan bunga dahlia bukan? Bukan dahlia ini Bang, serendong mah asli. Aduh, dahlia mau cewek kali ya. Ini teman-teman, pas banget ya kembangnya lagi begar-begarnya tuh. Iya. Banyak banget nih. Benar. Lumayan ntar kita masak nih. Jadi kalau misalnya buat pengolahannya berarti Bang Adin diperes, dicuci pakai air hangat gitu ya? Iya, Bisa buat betul. teman-teman juga nanti ya nyoba-nyoba ya teman-teman. Iya. Nih teman-teman boleh coba kalau ada kembang serendong di daerahnya boleh nanti dimasak teman-teman. Ini enak teman-teman. Kalau di pasar, pasaran nggak ada Bang? Iya Bang. Ini kan kembang serendong juga dia macam-macam Bang ya. Iya. Ada serendong laki, ada serendong cewek ya. Oh gitu ya, iya, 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 nih kalau ini nih, serendong laki nih. Ini laki nih. Berarti cewekannya? Serendong cewek ini, Bang, Ya, cewek. Cewekannya. Kalau serendong laki itu daunnya agak kasar, dia berbulu, teman-teman. Oh, Jadi kalau serendong cewek itu beda di daunnya daun. beda. Iya. Beda di Daunnya daun, ini teman-teman. Panjang. Kalau serendong cowok itu daunnya berbulu, agak pendek. Oh, gitu. Beda. Ya, kita ambil lagi banyak. Udah banyak, Bang? Iya, ini dikit lagi. Oh. Ini gede-gede kembangnya. Ini teman-teman. Kembangnya ini apa warnanya, Bang? Ungu ya? Ungu. Ungu nih, ungu. Cakep banget ya. Kayak Kalau ada kembang mah kembang durian enak ini, Bang. tenda. Kayak kembang tenda ini. Ya, karena kembang durian gak ada, kembang serendong aja dah. Kita mau apa aja ya? Apa aja. Nah, ke teman-teman nih. Saya udah banyak juga pun dapat serendongnya tuh. Lumayan ini, satu pohon aja nih segini udah dapat segini. Tapi kita masih kurang, teman-teman. Pindah lagi, Bang, nih. Ya, kita nyari tempat lagi, Bang. Pindah Sebelah lagi sana kayaknya ada, Bang. Ya. Ya, oh, teman-teman. Sebelah sana masih ada pun serendong loh kayaknya. Ya, teman-teman, kita lanjut, kita mau ngambil sebelah sana. Ya. Ini, Bang, sebelah sana masih ada, Bang, loh. Sebelah sana ya. Oh, cakep-cakep ya. Ya. Solokan ya? Nih teman-teman, masih ada nih. Tuh. Nih, dapat lagi kembang serendong. Kalau ini nggak terlalu banyak, teman-teman. Tuh, Bang, ambil, Awas, Bang. Solokan. Ya, lumayan, Bang, masih ada deh. Wah, basah ini ya bawahnya ya? Nih, Bang. Udah nyebur. Solokan udah nyebur. Ya, teman-teman, kalau ini nggak banyak kayak tadi, tapi lumayan. Kita sebelah sana, Bang Adin. Oh. Terus sebelah situ. Ah, teman-teman, sebelah situ. Pegang, Bang. Ya. Iya. Cepit. Banyak, Bang, ya? Banyak. Wah, alhamdulillah. Teman-teman, alhamdulillah udah dapat banyak. Nanti rencananya sekarang kita mau nyari tempat buat olahnya, Bang. Buat olahnya. Kita buat masaknya nih. Ya. Nah, teman-teman, kita lanjut lagi. Teman-teman. Sekarang kita mencari tempat buat masak. Olah nih. Atau masak, Bang, ya. Buat masaknya. Nah, teman-teman, sekarang saya mau apa? Ngambil nyari daun pisang. persiapan daun pisang, Bang, ya. Nah. Buat kita pepes daun serendong, daun kembang. Kembang serendong. Nih, Bang. Ambil daunnya, Bang. Ambil. Kita daun. Taruh, Bang, nih ada pisaunya nih. Ya, teman-teman. Pisang apa ini, batu? Pisang batu, Bang Adin. Ini yang muda nih, Bang. Udah. Bang, lagi, Bang. Yang sebelah sana, Bang, cari lagi. Yang agak yang buat mepes ya, teman-teman. Ini, Bang, sini udah banyak kayu, Bang. Iya. Kita ambil, Bang, lumayan nih. Nih garing banget nih kayunya nih. Nih, teman-teman, ambil nyari tempat buat kita masak. Kita nyari kayunya, teman-teman. Ayo, Bang. Tuh banyak, Bang. Nih, udah ada nih, rencek-rencek. Ya. Nah, cetak. Ini buat bawahnya. Apa? Nih, kayunya udah dapet tuh. Ini kita pakai kayu jati nih. Karena di sini banyak kayu jati kering ya, Bang ya. Jadi kita Semerehom manfaatin banget ya. buat masak. Semerehom. Di sini aja tempatnya enak nih. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Tadi saya sempat jatuh, teman-teman. Pada gatal kena daun jati. Ada merah tuh. Pakai sakit nih. Kesleo nggak, Bang? Hah? Kesleo nggak? Urut dikit, Bang. Oh. Ya, teman-teman, kita Dikit nih. Sakit dikit-dikit. Bang Adin dulu sebentar. Biru tuh. Takutnya ada yang kesleo apa gimana gitu ya. Nih jatuh. Ah, sakit ter. Tarik, tarik, tarik. Waduh. Sakit. Sakit, teman-teman. Ya, teman-teman. Lumayan. Sembuh. Tadi kita ngebawa apa? Obat ya. Lumayan lah. Nggak sakit. Nah, teman-teman. Alhamdulillah dipijitin Bang Jalu nih. Sekarang kita tempat di sini kayaknya, Bang, enak ya. Di sini Kita aja. di sini rencananya, teman-teman. Ya, teman-teman, di sini aja dah. Sini aja dah. Oke, kita lanjut, kita siapin bahan-bahannya. Mantap daun serendongnya, Bang. Daun udah kembang nih. Kembangnya udah siap. Kaki saya ada nyeri. Alhamdulillah teman-teman, tadi saya nyari apa daun pisang buat tungkunya. Di sini juga dapat buat nanti mepes nih. Genteng, kita menggunakan genteng. Ya, Bang. Lumayan. Berat juga. Berat juga ya? Berat. Berat juga teman-teman. Bang, sini aja ya. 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 Ini saya mau nyuci kembangnya dulu deh. Nih, kembang desa. Salah. Mas Rendo. Emang perawan. Kembang desa. Mas Anda. Kembang desa udah masak. Ya, teman-teman. Kembang serendong banyak banget. Tadi kita udah nyari. Di sini rencananya saya di sini juga udah saya siapin nih. Jamur, Bang. Wah, mantap Nanti ya. rencananya saya mau pepes sama jamur nih. Kembang serendong sama jamur. Wah, seru itu. Iya, Seru teman-teman. jamur tiram. Ini saya mau cuci dulu lah. Nih teman-teman, sebelum kita masak kita siangin nih. Ada apa namanya? Ada kelopak-kelopak bunganya nih di batangnya. Tuh. Banyak banget. Sampai segini kecil. Ini saya mau buangin ini dulu. Kita cuci dulu nih. Kita cuci nih. Tumpah. Kita cuci dulu, kurang banyak airnya. Ya teman-teman, sebelum kita masak kita cuci dulu apa namanya kembang serendongnya. Ini Bang Jalu sambil nunggu saya nyuci kembangnya, dia hidupin apinya. Ini teman-teman, kalau kembang serendong ini biasanya kalau dimasaknya nggak direbus dulu, dia agak sepet. Agak sepet nih, teman-teman. Jadi di sini saya rebus dulu biar hilang sepetnya. Jadi emang sampai warna ungunya hilang gitu Bang Adin? Ya? Sampai warna ungunya hilang gitu? Iya, enggak. Jadi warna ungu tetap Bang. Tetap ada? Warna ini ya. Oh. Kita rebus tetap berubah dia warnanya. Oh gitu. Ya, wah loncat. Nih, udah kita irisin, kita cuci. Sekarang kita mau masak. Ini saya kelegau banget nih kompor ya. Wah, lewat Bang. Aduh, waduh, waduh, waduh. Tungku kita kelewat kayaknya nih. Saya mau anu dulu Bang, saya mau rebus dulu. Oh. Ngilangin pahitnya, pahit sepet. Sepet. Nih. Oh. Nah, teman-teman, sini sebelum saya masak atau saya pepes, di sini kembang serendongnya saya mau rebus dulu biar nggak sepet. Nih. Oh, sumpah. Bang, kita kerja matang dulu Bang. Oh gitu ya. Kita rebus. Ntar rencananya saya mau pepes teman-teman. Ini udah siap nih. Apa namanya Bang namanya ya? Genteng ya? Genteng. Kalau kata ini mah trengkar. Trengkar. Buat masak. Nanti kita genteng teman-teman. Katanya emang buat Oke, masak teman. ya. Karena apa namanya? Karena ngerebus agak lama, kita ini dulu kan. Nah, kita lanjut lagi. Teman-teman, bentar lagi matang ya, Bang ya? Iya. Udah warnanya udah berubah tuh. Tuh putih. Udah putih. Putih udah agak pucat. Ungunya udah nggak ada, udah ungunya. Udah Warna ungunya hilang. Nih, ntar matang kita ini Bang, kita tirisin. Kita irisin bumbunya. Iya. Nih cabai keritingnya saya kasih, cabai merah keritingnya kita kasih 6 biji tuh. 6 buah lah di sini. Sama bawang merahnya saya kasih 7 dah. 7 siung bawang merah. Ntar, apalagi sini kita kasih jamur tiram, kasih bumbu penyedapnya, garam sama garam. Di sini ada tomat juga, saya kasih tomat 1 buah sama mana tadi ya, daun. Nah, 1 genggam daun kemangi nih buat mepesnya, teman-teman. Nah, bejekan lihat berapa cincinnya benerin. Respect dah. Ini mah kayaknya bukan bejek, tangan cuci tangan sih. Udah Bang. Ya. Udah Bang dah. Ayo teman-teman. Airnya tambah coklat. Ini bukan dari kembang ini kayaknya, cuci tangan. Kita tirisin. Oh. Lagi Bang, tambah air lagi Bang. Gurih Bang, jangan sampai ada yang kebuang Bang, sayang Bang. Ini udah nggak ada, Bang, ya? Nggak apa? Nggak sepet. Enggak sepet, enggak. Ah, nggak. Jadi kudu direbus dulu biar ngilangin rasa sepetnya. Iya, gitu ya. Eh. Boleh teman-teman Sini coba ya. udah bersih. Oh, udah bersih semuanya. Jadinya sama sekepel. Saya mau irisin dulu. Nah, diiris manjang gini, teman-teman. Bawangnya. Oh, Bang Jalu ngidupin api. Oh, kita iris, teman-teman. Ntar kita kasih tomat juga. Ini daun pisang udah saya siapin tuh. Buat ngegulung-gulung. Kayak ini, kayak bikin lontong. Ini jamurnya saya mau siangin dulu. Kita bersihin gitu, teman-teman. Oh, banyak banget. Panas, Bang. Panas. Mantap. Ah, Panas. Marong banget api ini ya. Nih, jamur tiramnya kita sobek-sobek, teman-teman. Udah siap. Jamur kita cuci, Bang. Jamurnya, Bang. Udah, Bang. Dia nggak direbus nggak, Bang? Hah? Nggak direbus emang nggak ya? Agak ini, Bang. Nggak Kita ya? langsung aja. Oh. Nih, kita cuci jamurnya. Aduh. Bang, mikirin janda, Bang. Itu mikirin janda, teman-teman. Bikin janda mulu. Aduh, pusing kepala dah. Jalu nggak jauh dari janda. Yang janda-janda di sini Bang Jalu sendirian yang janda. Mata geronjong mana, teman-teman. Mata keranjang. Keranjang. Sama ya? Keranjang mah kecil, Bang, kalau geronjong mah gede. Keranjang sama geranya. Nih, teman-teman. Oh, ini janda, saya lagi masak juga. Nih, sekarang apa? Kembang serendongnya saya campurin sama jamurnya nih. Tuh, saya aduk. Di sini kita bumbunya nih, kita kasih penyedap rasanya. Nih, penyedap rasanya kita campurin sini. Kita aduk. Baru nanti kita gulung pakai daun pisang tuh. Nah, penyedap rasanya satu bungkus saja cukup. Kita kasih lagi di sini apa, teman-teman? Nih, cabe bawangnya udah diiris, taburin sini tuh. Kita aduk. Nih, kita aduk, teman-teman. Wah, ini bumbunya udah nyampur semuanya. Ntar kita irisin tomat, baru kita bungkus ya, teman-teman, pakai daun pisang. Nih, kita kasih garam sedikit. Mana tadi garam ya, teman-teman? Kita kasih garam juga sedikit. Nah, kita kasih gula putih biar ada pedas-pedas manis gurih ya. Biar tambah mantap ya, Bang Adin ya. Ya, biar tambah mantap. Nah, teman-teman, biar tambah mantap pokoknya katanya. Soal bumbu melengkap dah. Ya. Kita aduk nih. Udah siap belum, Bang? Anunya tuh, daunnya. Oh iya. Kan dulu kita irisi tomatnya dulu. Nih. Ini emang panjang-panjang begini kayak angkin gitu. Ya, ntar kita gulung tapi kurang panjang, Bang, kayaknya ya. Ntar dulu kita irisin tomatnya dulu dah. Nih, teman-teman. Sekarang saya mau irisin tomatnya. Jadi tomatnya kita iris bundar aja kayak gini. Sesuai selera lah. Kita iris gini aja tomatnya. Nih, bumbunya kita aduk biar ngeresep. Oh, jadi ngelekoh dia ya? Iya, nah. Oh, ngelekoh, teman-teman. Cobain dulu ah. Udah rasa Udah, belum ya? Jadi gimana nih, Bang Kurang penyedapnya dikit lagi. Masih. Tapi yang udah ngepas. Tapi kasih taruhin aja. Ah, sip, mantap. Nih pakai tomat ya. Wah, mantap nih, Tomat. teman-teman. Di situ bumbunya lengkap banget, Bang. Oh iya, mantap Iya, nih, teman-teman. pokoknya apa gua ada. Teman-teman, taruhin juga daun kemangi, kita campurin. Jadi di sini biar tambah dah pokoknya. Biar tambah sedap ya, Bang Adin ya. Iya, sedap. Nah, biar tambah sedap nih, teman-teman, katanya tuh. Daun kemanginya udah siap. Ya, batang-batang. Kita aduk. Ah, Taruhin daun jati. Salah. yes. Jangan, Bang. Taruh daun jati. Kita aduk nih, teman-teman. Biar rata. Di sini juga udah wangi, Bang ya. Wah, mantap, teman-teman. Nah, kita ada airnya, Bang. Kita setir situ ada airnya. Kembang serendong. Mantap nih. Wah. Banyak sta juga nih. Ya. Jadi emang dia ini pada emang gini cabenya bagus begini Bang Adin ya, merah-merah gitu ya. Iya. Diiris-iris ya. Taruhin anu, Bang, dah. Nih, kita taruhin cabai rawit satu. Tuh, nggak usah diiniin. Ayo teman-teman dia yang makan ntar. Kita mau bungkus. Nih, teman-teman, bungkus. Oke, Nih, Bang. Saya bantu. Udah kayak orok di bedong. Halo, Bang. Bentar lu, Wah, Bang. Bentar bener, lu, bentar lu. teman-teman. Atur dari pinggir nih, Bang, salah. Nggak salah ya? Iya. Berarti saya yang salah ini, Bang Adin. Nih, kita bedong lagi. Ini, Bang, ret lagi, Bang. Gini aja dah. Iya. Nggak usah gitu. Nih, teman-teman. Kita berengkos. Jadi emang kalau mepes begini caranya ya, Bang, ya? Ya, kayak begini gitu, Bang. teman-teman katanya. Jadi kalau mepes tuh emang pakai daun. Pakai daun katanya. Secara alami. Oh. Secara Nah, alami. teman-teman. Jadi sebuntelan. Ah, Ini, Bang, kasih air sedikit, Bang. Nggak apa-apa. Kasih air ya, gentengnya ya. Ya, Biar ngapa ini, Bang Adin? ya. Biar ngapa? Ini biar cepat matang juga, Bang. Oh gitu. Ya. Oke teman-teman. Coba dah taruhin. Jadi kasih ke air dulu, teman-teman. Nyos. Ya, up. Oke. Nih, teman-teman. Sekarang jamur sama kembang serendongnya. Syukur lu. Ketahuan lah gua tuh diinin. Aduh. Kita taruh di atasnya tuh. Oh. Oh, cuma sayangnya, Bang, ini nggak ada tindiannya, Bang. Apa ya tindiannya ya? Ya, boleh biar. Ini nggak apa-apa, kebakar nggak? Itu mah enteng, Bang. Kalau bisa mah abangnya sih dudukin. Nah, gini. Ntar biar Gini aja, apinya gimana? kita hidupin lagi, Bang. Boleh, Bang, pakai itu aja. Iya dah. Nggak apa-apa. Teman-teman. Di sini udah kita garang pakai genteng. Jadi kalau mepes itu daunnya kudu tebal, teman-teman. Jadi biar nggak apa gosong, Bang, ya. Iya, Ya. biar dalamnya bagus, Iya. hasilnya bagus teman-teman. Ya, Jadi sih. Teman-teman boleh nyoba seperti ini ya. Ya, kasih daun. Jadi saya memukakan apa? Pakai tradisional nih, alat tradisional menggunakan genteng nih. Wah, mantap. Jadi kalau misalnya tempat lain kan menggunakan bakaran apa-apa canggih, Ya. Bang, ya. Kalau saya pakai genteng aja. Oke teman-teman, kalau pepes ini agak lama, jadi kita tunggu dulu. Nanti kita sambung lagi, nunggu ini matang. Ya. Oke, nah teman-teman, kayaknya pepesan jamur sama kembang apa, Bang, ya? Kembang serendong ya? Kembang serendong. Udah matang nih tuh, busek dah. Udah nih, Bang, udah pada cemong. Kita lihat. Nih teman-teman, udah wangi, Bang, ya? Wangi. Wangi banget nih teman-teman. Mantap, mantap. Kita angkat tuh, Bang, taruh di kencengnya dah. Ayo dah. Bang, ayo, Bang, angkat, Bang. Ya. Nih teman-teman, pepesan saya udah matang, saya mau angkat. Nih. Bang Adin dulu. Ah, pada gosong tuh. Tuh lihat teman-teman. Nih kita angkat, Bang. Kita siapin tempatnya, Bang. Makan di mana yang enak, Bang? Situ dia. Sini boleh. Nih, daunnya udah saya siapin teman-teman. Kita mukbang kembang serendong. Serendong. Nih, teman-teman. Pepes kembang serendong udah matang. Kita buka, Bang. Busek panas tuh, Bang. Buka, buka, buka. Bukan, Bang. Kita lihat, Halo teman-teman, wangi benar. Seru. Wangi banget, Bang, ya? Seru, seru. Bang. Seru nih teman-teman. Kita tempok ah. Buset dah. Gile, gile, gile. Udah kayak Wangi bener. Udah kayak angin tuh. Wah. Coba kita gotong sih, Bang. Ya, Bang. Sini, Bang, tuh. Wow, teman-teman, udah matang nih pepesannya. Alah. Ini kalau mepes emang daunnya kudu banyak, Bang. Iya. Masya Allah. Mantep tuh, teman-teman. Jadi, nyatu dia ya, Bang, ya? Nyatu, Bang. Nyatu dia, teman-teman. Tuh. Cabenya nyatu. Alhamdulillah teman-teman. Nih pepes kembang serendong saya udah matang. Wah, nih Bang Jalur Romani udah mau. Dan pepes sama jamur ya? Iya, sama jamur nih. Jamur tiram. Bang Jalur Romani udah tangan udah. Cobain dulu, Bang, deh. Ntar dulu teman-teman. Marilah teman-teman, sebelum kita makan kita berdoa apa-apa yang kita makan biar enak berkah jadi darah ini. Ya, amin. Amin. Mari teman-teman kita berdoa. Amin. Ya Bang, kita makan. Itu tangan udah berlepot. Cobain, Bang. Nih, teman-teman. Bang, rasanya mantep. Gitu otek. Bang ya. Baik, mantep banget, buat pedas. Enak, asin, pedas. Mantap. Ah. Nah. Ayo makan teman-teman. Tuh. Nih, sedep banget dah pokoknya mah. Boleh dicoba nih teman-teman. Kembang serendongnya. Waduh. Nih kembang serendong tuh. Wah, udah mantep banget teman-teman. Nih boleh dicoba teman-teman di rumah. Nyari kembang serendong digoreng atau dipepes nih. Bang Jalu. Mantep. Di sini rasanya. Jadi ini kembang serendongnya rasanya rada tuh kenyal-kenyal, gurih. Karena kembang serendong juga seger, Bang, ya. Pokoknya serba-serbi lah. Gurih, pedes-pedes manisnya. Pokoknya mantap teman-teman. Bagaimana, Bang Jalu? Ada bawang pepesnya. Mantap. Wangi banget, Bang. Sedap, teman-teman, sedap. Sedap bersumbrah ya. Wah. Alah, mantap banget, teman-teman. Karena di sini bumbu juga lengkap. Tadi saya campur juga daun kemangi tuh. Dia ada tomatnya juga. Daun kemangi, kembang serendong, sama jamur tiramnya. Terus di sini dikasih irisan-irisan cabai sama tomat sama bawang. Terus kita kasih penyedap juga. Ah, Nampol banget, teman. rasanya, Bang, ya. Nampol banget, Bang, ya. Otek deh. Ini nggak cabai juga pedas-pedas. Kembang serendong. Wah, mantep banget. Di sini rasanya ya gurih, terus ada pedes-pedesnya, ada apa? Ada manis juga, sampai keselak. Sampai serba komplit lah. Serba sebi rasanya. Bunyi. Serba sebi rasanya. Dan kemanginya mantap. Ada kemanginya juga, Bang, ya. Mantap banget. Jadi bener-bener wangi bener, Bang, ya. Ya. Wangi, gurih, terusnya ada manis-manisnya juga karena tadi di sini saya campuri sama apa namanya, gula putih juga ya, gula pasir. Nampol, teman-teman. Ini bikin makan lahap nih. Nih teman-teman, kembang serendong ya. Nah, rasanya benar-benar lembut kembang serendong tuh. Bari apa, kayak ada kenyal-kenyalnya gitu. Benar-benar gurih. Buat teman-teman boleh banget dicoba di rumah, Bang, ya. Kita nggak nyangka saya enak ini ya dan kembang serendong ya. Enak banget, Bang, pokoknya. Enak bener, teman-teman. Serius ya, bener, nggak bohong. Ini hasil alam nih, kembang serendongnya. Bukan cuma main-main, bener-bener emang mantep kembang serendongnya. Bang Jalu tuh, aku tambahin. Bang Jalu nih, tambahin lagi tuh. Bang Jalu mau cabenya aja. Tuh. Bawang mantep. Dikeruk semua, teman-teman. Emang mantap. Gua Bang Jalu tuh. Oke. Emang asli. Bang Jalu kerupuknya. Nih lalaban Bang Jalu. Bang, garing banget deh tuh. Boleh, Bang, jangan kerupuknya dah. Kerupuk dan jati. Mantap, teman-teman. Tahu dia ketemu. Mantap. Asli, Bang, tambah lagi. Mantap. Tuh, Bang. Mantap, teman-teman. Tanggung sayang. Bang. Pakai Oh, makan enak, Bang. Gurih ini tuh. Wangi banget. Apa kita kerutin, teman-teman tuh. Oh. Emang yang enak. Oh, mana ribet banget, Bang. Pegangin dah, saya pegangin dulu. Emang? Oh, ya, Bang, waktu itu. Emang Pegangin dulu ya. Emang yang enak air-airnya juga, teman-teman. Tuh. Salah, Keren, teman-teman. kebagian. Di sini ada nyamuk juga, tuh sedikit sakit bener. Nyamuk. Aduh. Ini kalau makanan enak, makanan cepet banget tuh. Iya. Enggak, aku bener nggak kebagian. Penuh sama cabenya, teman-teman. Bawang. Sampai bersih tuh, tinggal bungkusan doang, bedonganan. Teman-teman, makanan saya udah habis, cepet banget tuh. Bang Jali udah kelar, Bang, Wah, sampai kalau masak mah lama. Lama. Makannya cepet ya. Nah, jalan yang enak, Teman-teman. cepet, teman-teman. Karena makanan saya udah habis, mukbang kita udah kelar nih. Saya tutup saja kegiatan saya kali ini. Jangan lupa buat teman-teman dimanapun berada, saya minta dukungannya buat channel Bareta Spot Jajag Alam dan Berpetualang. Saya minta dukungannya, jangan lupa tonton, like, komen, dan subscribe ya teman-teman. Jangan lupa ditonton, teman-teman. Ya, saya tutup kegiatan saya kali ini. Saya tutup dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, teman-teman.